Гөлшат, мин урманға барып, кәләндәрҙе ҡарап киләйем әле. Әйҙә, мин дә барам. Урман барып күреп ҡайтҡың киләме? Күреп. Әйҙә урманға күреп менән барып киләйек. Күрептең төбө тишелгән бит. Сәғит яңы күрептәр эшләй ти. Һин барып яңы күреп алып кил. Мин сәй, йыуаса йүнәтә торайым урман. Ха, һәйбәт булды. Күрепте лә аңғартырбыҙ, мин күрепкә барып киләйем. Таулы, урманлы төбәктәрҙә йәшәгән башҡорттарҙа Белорет, Бөрйән, Әбйәлил яҡтарында муйыл сыбыҡтарҙан үрелгән һауыт көрөп тип атала. Күрепте ҡыш көнө сана өҫтөнә беркетәләр. Әбйәлил районының Ишкилде ауылы халҡы өсөн күреп элек-электән күҙ өйрәнгән йорт кәрәк-ярағы. Ауыл хужалығының самай ышанған һандығы тип тә әйтергә була. Ошоно Ошоно менән китерҙәрне бесән һалып, яҫтыҡ, түшәмдәрен алып, ҡунаҡҡа ла китерҙәрне ошоноң менән. Оттанан арҡан менән бәйләйҙе санаға. Беҙҙә элек тау яғы булғас, иген сәсмәнеләр. Игенгә ялан яғына, Оренбург яғына күмер тейәп, бүтән нәмә тейәп. Только ошо күреп арҡаһында ҙур итеп әле был бәләкәй әле беҙ тирмәнгә барһаң, тоже һалдыра бараһың ошоноң менән. Кейенгән толоп-молоптарыңды ла һалһаң да, йәйеүҙе һандыҡ менән бер инде. Ике балыҡ һуғышҡан, уның ҡанын кем эскән? Аҡ сыу, ҡара сыу, бында торма барсыҡ. Ишкилде ауылының төҙөк һәм күркәм булыуы атанан күреп уҡ юнған уландарҙың уңғанлығында, тирә-яҡта билдәле, данлы оҫта ғаиләләрҙең күп булыуында. Сәғит Шаһивәлиев үҙенең атаһы кеүек ул күреп үрә, ишек тәҙрә яңаҡтары, өҫтәлдәр яһай, сана арбалар эшләй. Ой, Сәғит ҡусты, мында нимә, ярҙамсылар булдымы әллә һиңә? Ярҙамсылар күбәйгән. Минең күрепме, әй? Юҡ, юҡ, һинеке тышта әҙер ултыра. Минең күреп инде был. Хәҙер йүнәтеп бирербеҙ. Дә, атаһынан күргән уҡ юнған тигәндәй, ҡалай хәтәр итеп эшләп бөткәндәр, ҡуя алышайыҡ. Ярҙам итеп ташлайыҡ. Ышҡындырып. Дә. Ай, ай, ай. Миңә еще иркенәрәге лә кәрәк булды әле ул. Быныңғай хаҡында түләрмен шунда. Теге һунарға ла ҡайберҙә сыҡҡылайым бит. Шунда кәрәк ине шундайыраҡ. Баласы Миңә ошо булһа булды. Һәйбәт, һәйбәт. Һеҙҙең йәш кешегә бара инде бына. Килендән Артығы аяҡ кәрәкме? бараһың да инде, ә? Һаумыһығыҙ, эшегеҙ уң булһын. Һаубыҙ, һаубыҙ. Әйҙә. Күребегеҙ бөтөп бара икән. Сәғит ҡусты, миңә бер күреп кәрәк ине. Хәҙер генә кәрәк ине. Урманды күрәтеп алып ҡайтайым тигән еңгәгеҙҙе. Әллә инде. Егеттәр, нимә эшләйек? Ағайҙы үткәреп ебәрәйек улар сағай. Беҙҙең әҙерәк күңелде күтәреп китһә, бирәйек. Булай. Булдырабыҙ. Или йырлаһын, или бейһен, шулай бит. Ато. Йәш саҡтағыса. Бейе улай, улай булғас. Күреп менән бесән ташыу, һыу ташыу ғәҙәти күренеш. Бала саға күрепле сана менән тау шыуа. Мә һеҙгә бүләк. Рәхмәт, әп килеп тороғоҙ беҙ әбей бабайларға. Рәхмәт. Молодец. Молодец. Рәхмәт, малайҙар. Әйҙә. Ярай, рәхмәт. Булдымы? Һаулығыҙ. Һаулығыҙ. Әйҙә, Күреп иң һәйбәт нәмә менә ҡыштың көнө йөрөү өсөн, ҡыштың көнө һыуға барһаң да ултыртып китәң, үҙең ултырһаң иш шулай йылы була. Әҙерәк бесән һалды инең, китәң дә бара. Беҙҙең заманда ишеү көслө булды был. Күрептең нәйе инде әйтеп үткәнһеҙ шул һандым. Ярҙам тейҙе. Беҙ әллә кем булған булып, күреп тә ултырып йөрөнөк. Ҡунаҡҡа барһаҡ та күреп тә китеп, күршелә генә апайыбыҙ бар, шуға күреп тә тейәләбеҙ ҙә, шунда китәбеҙ ҙә барам, һис ҡына урында. Эйе, берәү ҙә күрмәй ҙә, итмәй ҙә, инде ҡайтабыҙ шунан ҡаҡайышып, һәйбәт бергәләшеп ултырып. Васил ҡустың күректең дә тарихтары күп бит. Беҙҙә берәү бүренән дә ҡотолған бит әле шуның арҡаһында, күреп арҡаһында. Эйе, эйе. Атын саҡ ҡына шәберәк ҡыуып ала. Тек күреп тиеп тәп кенә итеп, күректең аҫтына ятып ала. Шулай итеп ҡайтып етә бына. Беҙҙең яҡта һәйбәт күрепселәр бар, булды бит әле ағай, Сәғит ағай һымаҡ. Булды, булды. Бына һинең олатайың да бик ул ҡасан инмә, Нәбиә апа мәрхүм. Өйөндә ултырып алыр ине, или сана, или күреп үрҙә ултыра торғайны. Ә мин аның малайы белән ана шуның эсенә инеп ултырып ана баяғына болталап киткәндәр бит әле, шуның кеүек. Уйнап йөрөй торғайныҡ. Хәҙер күрепте башҡа яҡтарҙа ла беләләр икән ағай. Эйе, бына Сәғит ҡусты әйтә бит, ана Челябинскийҙән килеп заказ да биреп киткәндәр. Беҙҙә мин берәүҙә күрҙем әле. Эсенә ҡар тултырғанда, эсенә өс һуғым итен һалған. Эйе, уныһын ҡар менән итеп. Ул шул буйынса генә ята бит инде бына. Тоже аҡыл бит. Аҡыл, аҡылдың аръяғы аҡыл, һәйбәт. Ул кормушка итеп эшләй башлайҙар шикелле ул хәҙер. Ай, әрәм итәләр Бесән ҡустым. һалыуға. Эйе, анаһын да мин күргәнем бар бына. Малдарға. Эйе, малдарына ултырталар да ҡуялар, аны әрәм итеп тапап үтә малы. Күптәр һаҡтай йөрөмәй. Ана һалҡынға һалыр кәрәк. Ну, һыу бурһымаһын. Ә былай һаҡтап тотһаң, ул Оҙаҡ ун йылға китә апарыр. инде. Эйе. Муйыл ағасынан ныҡ була инде ана шуны. Муйылға етмәй. Сәғит ҡусты, ҡулыңдың ырыҫы китмәһен. Әйҙә, эшлә лә, эшлә. Дәрт өҫтәп берәй йырҙы Йырҙап башҡар. ташлап китәйек. Эйе. Күреп, муйыл ағасының йәш сыбыҡтарынан үрелә. Көҙҙән ҡар йоҡараҡ саҡта сыбыҡтарҙы алып ҡалырға тырышалар. Һыуыҡта туңған сыбыҡтарҙы бер-ике көн өйҙә йә мунсала йылыла тотоп, һығылмалығын ҡайтаралар. Ысҡынмаһын өсөн, айырылып китмәһен өсөн бәйләйек ташлайтып. Бер генә кейем була. Ишеү. Шунан ошолайтып һалаһың. Ошолар икәүе бер саба булырға тейеш, оҙонлоҡтары. Ошо яҡ менән теге яҡ. Икенсеһен ҡаршы һалаһың, бына ошолайтып. Ҡаршы һалаһың да бер сыбыҡты. Күрепте оҫталар йылыла, өй эсендә үрә. Башта төбөн үрәләр. Уны башлау өсөн тигеҙ, ҡаты иҙән уңайлы була. Иң тәүҙә ике сыбыҡтың ос яғы менән төп яғы ҡапма-ҡаршы һалына, бер-береһенә ялғап бәйләнә. Күреп төбөн тотоп торған төйөн шул була. Артабан сыбыҡтарҙы ишеп, бороп, ялғап үрә белеү генә кәрәк. Бер күреп үрер өсөн 140-150 муйыл сыбығы китә. Эй, ләжәнкә, ләжәнкәләр, баласаҡтар иҫкә килеп төштө. Баласаҡтар иҫкә төшөп китте лә, атайым да иҫкә килеп төштө. Атайым минең атаҡлы күрепсе ине. Беҙ баласаҡта күректең араһында матур итеп уйнап үҫтек. Атайым өйгә индерер ине лә, рәхәтләндереп, йыллар рәхәтләндереп ошо күректәрҙе үрер ине. Шул иҫемә килеп төштө. Дүртәр, бишәр подвода йөрөй торғандар. Берәү ҙә һинең тамағыңамы, атыңамы күрмәйҙәр ҙә ҡуймай бит. Беҙ ошо нейҙең эсендә. Ә ялан яғы пистарка тип таҡ тамаҡтанан эшләп йөрөйҙәр алар. Именно беҙҙең ауыл ғына түгел, әйтәйек, мына Ҡағы, Әвзән урыҫтары күреп арҡаһында алар тоже иген алып ҡайтырҙар. Урыҫтар үҙҙәре беҙҙән күргән инде ул. У яҡта ла бар бит, мына Белый районда Ишембай яҡтары, башҡорттар. Әбйәлил яғы Ишкилде ауылында Сәғит Шаһивәлиев үргән күректәр һәр хужалыҡта. Бесән һалыу, кейем һаҡлау, хатта ҡош-ҡорт үҫтергәндә лә тотонола. Оҫтаға күректең төрҙәрен, ҙурлығын, формаһын алдан әйтеп, үҙҙәре теләгәнсә үрҙерәләр. Үҙегеҙ яһаған күректәрҙе таныйһығыҙмы? Таныйым. Нимәһенән таныйһығыҙ? Әллә бар, эшләгән эш бар, белмәйем бит, бер башҡа улай. Күпме күреп эшләйһегеҙ? Нисә күреп эшләп ташлайһығыҙ былай? Ҡыш буйына тип әйтәйек. Нисек кеше нисек ҡарай? Ҡарағанда ҡарай. Яратаһығыҙмы былай күреп эшләргә бит? Күреп, күңелде. Күңелле? Эйе. Рәхәт тә, күңелде, тик ултырған эсендә ултырып алам. Үҙегеҙҙең күребегеҙ бармы? Юҡ. Мин дә күреп тотмайым. Тамара тотмай, күреп тә тотмай. Килеп һорап алла да әйтә. Яңы күреп. Рәхмәт, балаларым, рәхмәт. Бына яңы күреп алдым әле. Күреп, иҫән-имен йөрөп, туҙҙырыр беҙгә, хәйерле юл һеҙгә. Рәхмәт, балаларым, рәхмәт. Эй, мына күректең матурлығы. Ҡотло булһын, күребегеҙ иһән-һау йәшәгеҙ, ил-йорт имен булһын, бәлә-ҡазаһыҙ. Күребегеҙҙе туҙҙырғанса йәшәгеҙ, яңынан эштәргә яҙһын. Амин, амин әйткәнегеҙгә. Еттәре матур ғына, еттәре сығып тора, ҡарағыҙ әле. Күреп үреүсенең ҡулына күҙ теймәһен, әйҙәгеҙ ошоно бәйләп ебәрәйем әле. Ҡотлап, яңы күрепте. Бигерәк матур килеп сыҡҡан. Ауылдарҙа гармунсылар, күрепселәр, балта оҫталары кеүек мәңгелек һөнәрселәр булғанда, тормош бер ҡасан да һүрелмәй, донъя ҡото яңырып тора.